Hello，大家好，我係 Peter，而家做緊 promotion，做一支 Flip-P 遙控，包鎖匙 remote chip setting，2年報價99蚊。不過呢個 remote 唔係全部嘅車 alarm system 佢都可以 support 㗎。而家呢個 Flip-P 遙控咧可以 support 嘅 alarm system 就呢啲啦。呢個你睇下呢個Suzuki Swift 啊，比較2014、15嘅係唔啱嘅，以上。OK， 呢啲大家都知咩車咯？呢個睇真啲啊，呢個sorry Proton VVT 4個8燈嘅，唔係 Playway 或者係 Iris 啊，嗰啲係 support 唔到嘅。如果剛才嘅車遙控 alarm system 你嘅車款唔響到，或者你可以俾 comment 我，寫你嘅車年份同埋咩model，我就回答俾你知價錢。OK。